Baa tando panyumbang mamak bagai naiak, panyinjiang angku bagai turun, nan kalendo mangudeh di janjuang, rila jo maaf ambo mintak. Apo nan manjadi niaik kito tu juo, itulah samo-samo kito caliak. Putiah pakai dapek dicaliak, putiah ati bakadar kadanyo. Rupo samo kito caliak, bunyi samo kito danga. Kami urang mudo. Maklumlah kami urang mudo. Umua alun tuo taun jaguang, darah balun kantuak pinang, aka kurang pandapek balun, kok ilmu jauah sakali. Kok tadorong tolonglah sentak, kok sakik tolonglah kato, kok salah tolong tunjuak. Nyampang takira batu tabuka, ndak tarantangkan tangan satu. Rila jo maaf kami mintak. Kok kato indak manunggu jawab, kok gayuang indak manunggu sambuik. Di karajo sajo kito. Tarimo kasih sakali kapado anak-anak mudo kito, nan capek kaki dengan tangan, capek kaki indak pamacah dengan tangan indak, capek kaki indak panaluang dengan tangan indak pamacah. Nan alah berpartisipasi maadakan acara di tampek dunsanak kito, MR Masakti. Tarimo kasih.